מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי יוחנן, אתרוג בשביעי אסור, בשמיני מותר. מיר ווייסן ווען ס'קומט צו א סוכה איז דא אזא מושג אז די סוכה איז מוקצה, די סכך איז מוקצה, ס'איז א דבר מצוה, איז קען איך נישט קומען מיטן יום טוב און זאגן איין מינוט, כ'דארף מאכן א פייער, ס'איז מיר קאלט, ווייסט וואס, לאמיר אפנעמען אביסל סכך, לאמיר דאס גיין נוצן זיך אויפצואווארמען. פארוואס איז מוקצה? צו ס'איז א דאורייתא, צו ס'איז א דרבנן, דאס איז שוין א שמועס וואס מ'האט שוין געהאט. אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, וואס טוט זיך מיטן אתרוג? די אתרוג איז דאך א פרוכט וואס איך קען עס עסן. די שאלה איז, יעצט איך האב געענדיגט מיט מיין אתרוג, מ'שטייט אויפן לעצטן טאג פון סוכות, די זיבטן טאג, און ער האט יעצט געשאקלט לולב, און ער האט געענדיגט די מצוה פון שאקלן לולב. שטייט ער דא מיט אן אתרוג, קען איך יעצט נעמען דעם אתרוג און זאגן, ווייסט וואס, לאמיך עס גיין עסן, ס'איז א געשמאקע פרוכט, דאס וויל איך גיין עסן. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן אזוי, אתרוג בשביעי אסור, בשמיני מותר, אויפן לעצטן טאג פון סוכות, דעם זיבטן טאג פון סוכות, זאלסטו יעצט גיין עסן אן אתרוג, זאלסטו וויסן ניין ס'איז אסור. בשמיני, אויפן קומענדיגע טאג, אויף שמיני עצרת, דעמאלס, יעצט איז עס מותר. סוכה, זאלסטו אבער וויסן אז סוכה, אפילו בשמיני אסורה אויכעט. אפילו אויפן לעצטן טאג, דאס הייסט די אכטן טאג, וואס בעצם איז שוין נישט סוכות, ס'איז שמיני עצרת, דעמאלס איז די סוכה בלייבט נאך אלץ אסור אויף יענעם טאג. וריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט ניין. אתרוג אפילו בשביעי נמי מותר. אתרוג האסט יוצא געווען די מצוה, האסט געשאקלט די לולב און די אתרוג אויפן לעצטן טאג פון סוכות, יעצט ביסטו ענדיגט, קענסט מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט, קענסט עס גיין עסן. פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי. לאמיר זיך יעצט דא פארשטיין וואס איז דא די מחלוקת, און לאמיר אנקוקן דעם אתרוג. זאגסט מיר אזוי, רבי יוחנן זאגט אתרוג צו עסן דארף איך ווארטן אויפן אכטן טאג. ריש לקיש זאגט אתרוג צו עסן, ענדיג די מצוה און גלייך קענסטו עס גיין עסן. פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי וואס איז דא די מחלוקת? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי, מר סבר למצוה איתקצאי. ריש לקיש האט געהאלטן, ביסט גערעכט דאס איז טאקע א חפץ של מצוה, אבער ווי לאנג בלייבט דאס הייליג? ביז ווי לאנג איז דא א קדושה אויף דעם? דאס איז נאר ווי לאנג איך האב נאכנישט מקיים געווען די מצוה. די מינוט וואס איך האב מקיים געווען די מצוה, מיט דעם חפץ בין איך יעצט געענדיגט, און אויב אזוי קענסטו טון מיט דעם וואס דו ווילסט. מה שאין כן למעשה ווייל לכולי יומא איתקצאי. רבי יוחנן געהאלטן ניין. די מינוט וואס דאס איז געווארן א חפץ של מצוה, און א חלק פונעם טאג איז דאס געווען אסור, פאר איך האב מקיים געווען די מצוה, איז דאס דאך געווען אסור, בלייבט די איסור אויף דעם א גאנצן טאג, און פאר דעם דארפסטו ווארטן ביז די טאג גייט ארויס, איינמאל די טאג איז ארויסגעגאנגען, דעמאלס קענסטו גיין עסן דאס. איז איתיביה ריש לקיש לרבי יוחנן, קומט ריש לקיש און ער זאגט איין מינוט, רבי יוחנן לאמיר דיר פרעגן א קשיא, דו זאגסט מען דארף ווארטן ביז אויפן אכטן טאג, לאמיר דיר פרעגן א קשיא, אין אונזערע משנה איז געשטאנען, מיד תינוקות שומטין את לולביהם ואוכלין אתרוגיהן. די משנה זאגט אונז, קומט די לעצטע טאג פון יום טוב, מען האט געשאקלט לולב, מען האט יעצט געענדיגט די מצוה, און מען איז צוגעגאנגען צו די קינדערלעך, און מען האט צוגענומען זייערע אתרוגים און מען האט עס געגעסן. און אויף דעם זאגט ער, מאי לאו הוא הדין לגדולים. די משנה רעדט טאקע פון קטנים, אבער די משנה מיינט נישט דווקא קטנים, נאר דאס איז געווען די שטייגער מיט צוגאנג צו די קטנים. שטעל דיר פאר גייסט צו עפעס אן עלטערע איד גייסט אים צונעמען זיין אתרוג. פאר די קטנים, דאס איז געווען די אורחא דמילתא. אבער צו אויסשליסן גדולים אוודאי נישט. אפילו גדולים וואלט מען אויך געקענט נעמען זייער אתרוג און גלייך עסן. און אויב אזוי זעסטו דאך פון דא, אז אפילו אויפן זיבטן טאג אליינס, נאכדעם וואס מען האט יוצא געווען די מצוה, גלייך קען איך נעמען דעם אתרוג און דאס עסן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לא, תינוקות דווקא. זאגט רבי יוחנן ניין ניין ניין, פרעג מיר נישט קיין קשיא פון די משנה. איך ווייס די משנה זאגט דאס, אבער די משנה זאגט דאך די ווארט תינוקות פאר א סיבה. וויבאלד זייער גאנצע מצוה פון לולב, וויבאלד זייער גאנצע מצוה פון ד' מינים איז דאך נישט קיין עכטיגע מצוה אז זיי האבן א חיוב דאס צו טון, ס'איז נאר אלס חינוך. אויב אזוי איז דאס נישט קיין עכטיגע איתקצאי למצוה. אויב וואלטן זיי געהאט א חיוב צו גיין שאקל לולב, ווי א גדול האט עס, אוודאי דאס איז איתקצאי למצוה און די גאנצן טאג בלייבט עס אסור. היות זייער גאנצע מצוה פון ד' מינים דאך נאר מצות חינוך. אה, יעצט האבן זיי געענדיגט מצות חינוך, יעצט נישטא קיין שום סיבה אויף דאס צו האלטן, אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, גלייך קענסטו עס גיין נעמען, ס'איז נישט קיין עכטיגע מצוה, ס'איז נישט קיין מצוה גמירה, און אויב אזוי דארף איך נישט ווארטן אויפן טאג ארויסצוגיין. אבער פאר א גדול, פאר זיין אתרוג, אוודאי מדאיתקצאי וויבאלד אינדערפרי איז נאך געווען אסור, ס'איז דאך געווען א חלק פון א מצוה, אויב אזוי איתקצאי לכולי יומא און טאקע דו טארסט עס נישט עסן ביז אויפן אכטן טאג. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן דער קשיא גייט פונקט פארקערט. איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש. רבי יוחנן פרעגט צו ריש לקיש. די ריש לקיש זאגט מען קען עס עסן גלייך. פרעגט רבי יוחנן איין מינוט. ס'איז אמת גלייך קען איך עס עסן? קוק וואס שטייט אין די משנה. די משנה זאגט אונז מיד התינוקות שומטין את לולביהן ואוכלין אתרוגיהן. פון וועם האט מען צוגענומען דעם אתרוג? פון די קינדער. פארוואס דערמאנסטו די קינדער? תינוקות אין, גדולים לא, ווייל לכאורה די משנה וויל אונז זאגן, דווקא פון די קינדער קען איך עס נעמען, זיי האבן דאך נישט געהעריג קיין מצוה פון ד' מינים, פאר זיי, זיי האבן געענדיגט מעג איך עס צונעמען, אבער א גדול, אוודאי נישט. און אויב אזוי זעסטו דאך, ביים גדול האב איך געדארפט ווארטן ביז אויפן אכטן טאג. און וואס זאגסטו מיר ריש לקיש, איך קען עס עסן גלייך? ניין זעסט איך דארף ווארטן אויפן אכטן טאג. קטנים דארף איך נישט ווארטן, אבער גדולים דארף איך ווארטן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, הוא הדין אפילו גדולים. בעצם די משנה מיינט נישט דווקא קטנים נאר הוא הדין גדולים אויך. והאי דקתני תינוקות אורחא דמילתא קתני. זאגט ריש לקיש, ביסט גערעכט די משנה רעדט טאקע פון תינוקות, אבער נישט אויסצושפארן גדולים, גדולים קען איך אויכעט גלייך עסן, נאר אורחא דמילתא די נארמאלע שטייגער געווען, מען גייט צו א קליין קינד מען נעמט אים זיין אתרוג, מען גייט נישט צו א גדול צונעמען דעם אתרוג. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה רב פפא לאביי, זאגט רב פפא צו אביי און ער פרעגט אזוי, לרבי יוחנן, שיטת רבי יוחנן, וואס ער זאגט דאך אז אויף שביעי איז די אתרוג אסור, אויף שמיני איז די אתרוג מותר. זאגט אבער רבי יוחנן ווען עס קומט צו סוכה, סיי אויף שביעי סיי אויף שמיני, די סוכה איז אסור. און פרעגט רב פפא צו אביי, לרבי יוחנן, מאי שנא סוכה ומאי שנא אתרוג? וואס איז דא די חילוק צווישן אתרוג מיטן סוכה? אויפן אכטן טאג די אתרוג זאגסטו איז okay, אויפן אכטע טאג די סוכה זאגסטו נישט okay, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? אמר ליה האט אים געענטפערט און זאגט אים אזוי, סוכה דחזיא לבין השמשות, דאיתרמי ליה סעודתא בעי מיתבה בגווה, ומיכל בגווה. די סוכה, לאמיר מאכן דעם חשבון. די זיבטן טאג בין השמשות. בין השמשות מיינט ס'איז א ספק איז יעצט די זיבטע טאג אדער אכטע טאג, ס'איז נאכנישט טונקל, ס'איז נאכנישט לעכטיג, ס'איז נישט מער לעכטיג, כאילו ס'איז בין השמשות. און אויף דעם זאג איך דיר, אז איך וויל יעצט גיין עסן א סעודה אויף בין השמשות אויפן זיבטן טאג, ווי דארף איך גיין זיצן? אוודאי אין די סוכה. און אויב אזוי איז ער מסביר, וויבאלד אויפן זיבטן טאג בין השמשות, וואס בעצם קען זיין שוין די אכטע אבער קען זיין אז נאך אלס די זיבטע, איז דאך א חיוב איך מוז יעצט גיין אין די סוכה, אויב אזוי איז נאך אלס דא די מצוה דעמאלס, איתקצאי לבין השמשות, איז דאס דאך יעצט געווארן בין השמשות א חלק נאך פון די מצוה, ומיגו דאיתקצאי לבין השמשות, איתקצאי לכולי יומא דשמיני. וויבאלד בין השמשות איז דאס נאך געווען דא א מצוה סוכה, איז נאך דא געווען עפעס א קדושה אויף דעם, איז דאס נאך געווען אוועק געלייגט פאר א מצוה, אויב אזוי די מינוט וואס בין השמשות איז געווען אסור, איז נישט נאר בין השמשות אסור, נאר די גאנצן טאג נאכדעם ווערט עס אויך אסור. מידי דאיתקצאי לבין השמשות, איז טאקע איתקצאי לכולי יומא דשמיני, און פון דעם איז ער מסביר די סוכה, יעצט די אכטן טאג, ביסט גערעכט ס'נישט דא קיין חיוב צו זיצן אין די סוכה, אבער א חלק פונעם אכטן טאג, די בין השמשות פונעם אכטן טאג, איז נאך געווען א חיוב, איז דאס געווען מוקצה, איז דאס געווען אוועקגעלייגט פאר די מצוה סוכה, אויב אזוי בלייבט דאס פארן גאנצן טאג. מה שאין כן אתרוג, דלא חזי לבין השמשות, אתרוג נאכדעם וואס איך האב שוין געשאקלט אינדערפרי, ס'איז אדורכגעגאנגען די זיבטן טאג, ביי שחרית האב איך געשאקלט לולב, יעצט די מינוט וואס איך האב געשאקלט מיין לולב, בין איך געענדיגט מיט דעם. איז יעצט קומט אויס בין השמשות איז דא געווען א חיוב? איז דא געווען א מצוה? איז דא עפעס געווען? ס'איז גארנישט געווען. אויב אזוי וויבאלד ס'נישט געווען לא חזי לבין השמשות, לא איתקצאי לבין השמשות, ולא איתקצאי לכולי יומא דשמיני. אויב אזוי וויבאלד בין השמשות איז נישט געווען קיין שום קדושה אויף דעם, ס'איז נישט געווען אוועקגעלייגט פאר מצוה האב איך נישט געהאט קיין שום תפקיד אויף דאס צו טון, די מצוה איז געווען געענדיגט, כ'האב שוין געשאקלט אינדערפרי, אויב אזוי די אכטן טאג הייבט זיך אן א פרישע חשבון, אויפן אכטן טאג קיינמאל נישט געווען א מצוה אויף דעם, האט עס נישט קיין דיני מוקצה, איז דאס נישט אוועקגעלייגט געווארן פאר מצוה, און אויב אזוי אויפן אכטן טאג קען איך עס קומען עסן. אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, דו פרעגסט מיך וואס די חילוק צווישן די אתרוג מיטן סוכה אויפן אכטן טאג, זאג איך דיר די אתרוג אויפן אכטן טאג קיינמאל נישט געווען א קדושה אויף דעם, קיינמאל נישט געווען א זאך וואס מ'קען בכלל נוצן אויפן אכטן טאג, אז ס'איז קיינמאל נישט געווען אויפן אכטן טאג, איז נישטא קיין שום סיבה אויף צו אסר'ן אויפן אכטן טאג. מה שאין כן די סוכה, וואס חלק פונעם אכטן טאג, די בין השמשות פונעם אכטן טאג, איז ער נאך געווען מוקצה, איז נאך ער נאך געווען אוועקגעלייגט פאר מצוות סוכה. אויב אזוי וויבאלד בין השמשות איז געווען א חלק פון די מצוה, בלייבט עס שוין פארן גאנצן אכטן טאג אזוי, און פאר דעם די אכטן טאג איז ער נאך אלץ מוקצה. ברענגט די גמרא יעצט נאך א שיטה, ולוי אמר, נאכדעם וואס מען האט שוין געהאט די מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש, ברענגט די גמרא יעצט נאך א שיטה, ולוי אמר, אתרוג אפילו בשמיני אסור. דאס הייסט אונז האבן געהאלטן רבי יוחנן זאגט אויפן זיבטן טאג איז ער נישט okay אויפן אכטן טאג איז ער יא okay. האבן מיר געהאט שפעטער ריש לקיש וואס ער האט געזאגט אויפן זיבטן טאג איז ער אויך okay אויפן אכטן טאג איז ער אויך okay. קומט יעצט לוי און ער זאגט ניין אתרוג אפילו בשמיני אסור. נישט נאר אויפן זיבטן טאג אוודאי איז ער אסור ווי רבי יוחנן האט געזאגט, נאר אויפן אכטן טאג איז ער אויך אסור. ואבוה דשמואל אמר, די טאטע פון שמואל האט געזאגט, אתרוג בשביעי אסור, בשמיני מותר. די אתרוג בשביעי אויפן זיבטן טאג איז ער אסור, בשמיני דעמאלס איז ער מותר. דאס הייסט ער האט בעצם געזאגט אזוי ווי רבי יוחנן. אבער זאגט די גמרא, קם אבוה דשמואל בשיטתיה דלוי, למעשה האט ער חוזר געווען, און ער האט געזאגט ניין אבוה דשמואל, איך האב טאקע געזאגט אמאל אזוי ווי רבי יוחנן, אבער ניין איך בין חוזר און איך האלט טאקע אזוי ווי לוי, אז ס'איז אייביג אסור, שביעי איז אסור און שמיני איז אויכעט אסור. אבער, קם רבי זירא בשיטתיה דאבוה דשמואל, רבי זירא ער אליינס, וואס איז בעצם א נייע שיטה יעצט, וואס ער האלט אבער למעשה יא ווי אבוה דשמואל, ס'הייסט ער האט אויך מסכים געווען צו רבי יוחנן אז שביעי איז אסור, אבער שמיני ווערט עס מותר. ווי זעה איך דאס? דאמר רב זירא, אתרוג שנפסלה, אסור לאוכלה כל שבעה. אויפן אלע זיבן טעג פון יום טוב איז ער אסור, אבער אויפן אכטן טאג, דעמאלס מעג איך אים יא עסן. און בעצם איז ער א שטיקל מער מחמיר. דאס הייסט ער זאגט אפילו ס'איז שוין אסור געווארן ערגעץ אינמיטן יום טוב, ס'איז געווארן פסול, אבער די פסול בלייבט אויף דעם, די קדושה בלייבט אויף דעם ביז צום אכטן טאג. די אכטע טאג קען איך עס עסן. דאס הייסט ער האלט בעצם אזוי ווי רבי יוחנן אז די זיבטע טאג איז אסור און אכטן טאג איז מותר, נאר ער לייגט צו איין הוספה אז אפילו ס'איז פסול געווארן ערגעץ אינמיטן יום טוב, מוז איך ווארטן ביז די זיבטע טאג גייט אריבער און ערשט אויפן אכטן טאג קען איך אים עסן. אמר רב זירא, זאגט רב זירא, לא ליקני אינשי הושענא לינוקא ביומא טבא קמא, א מענטש זאל נישט מקנה זיין זיין לולב, זיין ד' מינים צו א קליין קינד אויפן ערשטן טאג פון יום טוב, מאי טעמא? ווייל דמינוקא מיקנא קני. א דין קנין האט ער, ער קען קונה זיין א זאך מדרבנן. און יעצט ווען ער איז קונה א זאך מדרבנן, און דו געסט אים א סעט פון לולב, ערבות, הדסים, אתרוג, געסט עס אים יעצט צו שאקלן, וואס געשעט איז, ער איז עס קונה, ס'ווערט זיינס, אבער אקנויי לא מקנה. ווייטער שפעטער מקנה זיין צו א צווייטן, עס איבערגעבן פאר א גדול און זאגן יעצט איז עס דיינס, דאס קען ער נישט טון. ואשתכח דקא נפיק בלולב שאינו שלו, קומט אויס אז איך נעם יעצט א לולב פון א קינד און ער וויל עס מיך געבן, אפילו זיין רצון איז יא קענסט עס האבן ס'איז דיינס במתנה, אבער במציאות קען ער נישט מקנה זיין, אז ער קען נישט מקנה זיין קומט דאך אויס, וועם באלאנגט דעם לולב יעצט? וועם באלאנגט דעם ד' מינים סעט? פאר דעם קליינעם קינד. שאקל איך אויפן ערשטן טאג מיט א לולב א סעט וואס באלאנגט צו א קליינעם קינד. און פאר דעם געב עס נישט פארן קליינעם קינד, ווייל אשתכח דקא נפיק בלולב שאינו שלו. ואמר רב זירא נאך א דין זאגט רב זירא, לא לימא איניש לינוקא דיהבינא לך מידי, ווייסטו וואס, איך וויל דיר צוזאגן עפעס א מתנה, איך וויל דיך עפעס געבן, זאג אים דאס נישט, ולא יהבינא ליה און צום סוף וועסטו עס אים נישט געבן, הייסט דו ווייסט זייער גוט, ווייסט וואס, טו דאס און איך וועל דיר דאס געבן, און ביי דיר ווייסטו קלאר איך גיי דאס קיינמאל נישט געבן, פארוואס? משום דאתי לאגמורי שקרי, דו לערנסט אים אויס וויאזוי צו זאגן ליגנטס, דו זאגסט אים צו, שפעטער זאגסטו אה ווייסט וואס, אה איך האב געטוישט מיין mind, טו דאס נישט. פארוואס? ווייל דאס איז די כאילו דו ווייזט אים וויאזוי מ'זאגט ליגנטס, שנאמר לימדו לשון מדבר שקר, שטייט דארטן ביים ביים חורבן פון בית ראשון אז כאילו מ'האנדלט דא מיט שקר, איז דו גייסט צו א קינד דא און דו גייסט אים זאגן אזא זאך און שפעטער כאפט ער זיך איין מינוט, יענער האט מיר צוגעזאגט א זאך, ער האט מיר קיינמאל נישט געטון, אה מ'טאר זאגן ליגנטס, וועגן דעם געב אכטונג וואס דו טוסט מיט א קינד. זאגט די גמרא יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזער מחלוקת, ובפלוגתא דרבי יוחנן ורבי שמעון בן לקיש, די מחלוקת וואס מען האט דא געהאט צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש, צו איך מוז ווארטן אויפן אכטן טאג צו קענען אתרוג'ן מיין אתרוג, אדער ניין אויפן זיבטן טאג קען איך אויך שוין עסן מיין אתרוג, אויף דעם זאגט די גמרא, די מחלוקת זעה איך נאך ערגעץ, דאיתמר אונז האבן געלערנט אזוי, הפריש שבעה אתרוגין לשבעה ימים, א מענטש האט געהאט זיבן אתרוגים, פארוואס האט ער זיבן אתרוגים? ווייל יעדן טאג פון יום טוב וויל ער זיך נעמען א נייען אתרוג. איבערנוצן דעם נעכטיגן אתרוג? ניין ניין ניין, יעדן טאג קום איך מיט א פרישע אתרוג. וואס אויף דעם זאגט ער אזוי, רב אמר, רב זאגט, כל אחת ואחת יוצא בה ואוכלה לאלתר. שאקלט מיט דעם, זיי מקיים די מצוה, נאכדעם וואס מקיים געווען די מצוה גלייך קענסטו עס גיין עסן. ורב אסי אמר, רב אסי זאגט ניין, כל אחת ואחת יוצא בה, ואוכלה למחר, ערשט אויף צומארגנס דעמאלטס מעגסטו עסן דעם אתרוג. זאגט די גמרא מאי קמיפלגי, וואס איז דא זייער מחלוקת? זייער פשוט, מר סבר למצוותא איתקצאי, רב האט געהאלטן, די גאנצע אתרוג לייג איך אוועק אויף ווי לאנג איך דארף מקיים זיין די מצוה, די מינוט וואס איך האב מקיים געווען די מצוה בין איך געענדיגט דערמיט, אויב אזוי פארמאגסטו נאך אן אתרוג, איז די אתרוג איז ערלעדיגט, אויב אזוי קענסטו אים גיין עסן, נישט קיין שום פראבלעם. איז דאס איז ממש אזוי ווי ריש לקיש. מה שאין כן ומר סבר לכולי יומא איתקצאי. מה שאין כן רב אסי געהאלטן ניין, לכולי יומא איתקצאי. דעם אתרוג איז א חפץ פון די מצוה פארן גאנצן טאג, און אויב אזוי דארף איך ווארטן צו מארגנס, און דאס איז ממש שיטת רבי יוחנן. זאגט גמרא די מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש, דאס איז אויך א מחלוקת צווישן רב מיט רב אסי. זאגט די גמרא יעצט למעשה די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן, ווייל מיר ווייסן אייביג אז רבי יוחנן מיט ריש לקיש, די הלכה איז ווי רבי יוחנן. קומט אויס אויפן זיבטן טאג מעג איך נישט עסן דעם אתרוג, אויפן אכטן טאג צומארגנס מעג איך עס יא עסן. איז פרעגט די גמרא יעצט ואנן דאית ליה תרין יומין היכי עבדינן. דו רבי יוחנן דו וואוינסט דאך אין ארץ ישראל, so דו רעדסט דאך אלע הלכות פון ארץ ישראל. אבער מיר בני בבל וואס מיר האלטן נאך איין טאג. דאס הייסט מיר לייגן צו דעם אכטן טאג ווייל אפשר איז די אכטן טאג בעצם די זיבטע טאג. די שאלה איז יעצט וואס איז יעצט מיטן אתרוג? אויפן אכטן טאג מעג איך עס עסן? די אכטן טאג בעצם אז potential די זיבטע טאג. איך ווייס מען גייט נישט שאקל לולב אויפן אכטן טאג, אבער אפשר איז דא א סיבה וואס דאס נישט צו עסן. אמר אביי, שמיני ספק שביעי אסור. זאגט אביי, זאלסטו וויסן, שמיני ספק שביעי איז טאקע אסור. איך ווייס מען שאקלט נישט לולב. איך ווייס אז ס'איז טאקע שמחת תורה, הושענא רבה, נישט הושענא רבה, שמיני עצרת, שמחת תורה. אבער איך ווייס, שאקלן וועסטו נישט גיין שאקלן היינט. אבער נאכאלץ, וויבאלד דאך איז היינט א ספק אפשר איז היינט די זיבטן טאג, און אויב אזוי זאלסטו נישט גיין שאק, זאלסט נישט גיין עסן דיין אתרוג. פארוואס? ווייל כ'וויל נישט זאל קומען מזלזל זיין. ס'איז דא א ספק אפשר איז היינט די זיבטע, דארפסט עס אנקוקן אפשר איז טאקע היינט די זיבטע, און אויב אזוי מעגסטו נישט עסן. אבער תשיעי ספק שמיני מותר, שמחת תורה, וואס דעמאלט שוין א ספק אה אפשר איז היינט שמחת תורה אדער אפשר איז היינט שמיני עצרת, דעמאלטס מותר אוודאי, ס'נישט דא קיין שום סיבה אויף צו עסן. מרימר אמר, אפילו שמיני ספק שביעי מותר. מרימר זאגט ניין, אז ס'איז יעצט שמיני עצרת, געזונטהייט קענסטו אים גיין עסן. פארוואס? ווייל למעשה איך שאקל נישט קיין לולב היינט. נישטא קיין שום סיבה עס צו אסר'ן. איך ווייס, קען זיין היינט איז א ספק. אבער לגבי מקצה זיין למצוה, האב איך דאך נישט מקצה געווען. און אויב אזוי, היינטיגע טאג איז עס קיינמאל נישט געווען קיין חפץ של מצוה, און אויב אזוי מעגסטו עס עסן אויפן אכטן טאג. זאגט די גמרא בסוריא עבדי כמרימר, אין סורא האט מען זיך טאקע געפירט אזוי מרימר, אז אויפן אכטן טאג האט מען עס געגעסן, רב שישא בריה דרב אידי עבד כאביי, ער האט געמאכט אזוי ווי אביי, ניין, ער געדארפט ווארטן ביז נאך א טאג. והלכתא כאביי, די הלכה איז טאקע אזוי ווי אביי, אז שמיני ספק שביעי איז טאקע אסור, תשיעי ספק שמיני, דעמאלס איז עס טאקע מותר.